Kungbo singna maidung, malumbo pui, malumbo piu, thainai chun Biblical Mission lamga kasia makhiam thiu macham khai ni-e. Biblical Mission haise aliu Matthew chapter 28 gu 18 ganiu 20 kengkiu sai ngaone. Haibo ladbam gase masanjiu aliuniu phuibo tingga mission pao haise saolo chiubo si aliu si-e. Mission pao haise Rapiu Jesu Khrista-e. Chiujiu mission field haise degalo, maksara de katang dilo chiubo di aliu ngao-e niaboga. Chiujiu mission field haise kadihpiri pakhiangna jat hina khuga tadlujiu dinkhailo chiujiu din-e. Chiujiu dinrabo ladbam se delo, maksara mission ga kamrabo ngamkam se de ngamlo chiubo si di aliu ngao-e. Mission ga kam karabo ngamkam haise sum bamme, raiboga tadlujiu dinron khailo, maksai tadlujiu laddi ladin khailo chiubo haise soul winning, maksai evangelism chiujiu ku-e. Tadlujiu malum makmaidung khuga Rapiu Jesu se aliu Rapiu-e, dampao-e, khatdi aliutu rankhai piu-e chiujiu dinkhai bibo. Chiujiu malum wangbo tingga niabo gase tadui nphum khai bibo haisitu church planting chiujiu ku-e. Piu Tingwang, Panahpiu Tingwang, Hiupuina Kamasanbo Tingwang, sumzan gasuniu tadui nphum khai bibo haise church planting-e. Sum ga sai, paliutu Rapiu Jesu Khrista gu chamtan hinase katikhai bilo, haisitu discipleship chiujiu ku-e. Paliudungtu Jesu Khrista saisuimai thiuraleng ladtikhai bibo, ladinkhai bibo. Haibo sum haise aliu mission ngamga kam karabo ngamkam-e. Chiusai haibo ngamkam kamraleng, dechiujiu saoniu tadjiu maksai saoniu kamralo chiusai, Bible ganiu aliu masanjiu ngao-e, malummaidung mathiuniu kamrabo-e. Chiusai aliu malummai mathiu tadma, sijiu sidi ngam makge. Sijeng gasuniu malummai khangsiamaidungniu kakheng thiune, malummai khangsiamainiu pipad khaine, malummai khangsiamaidungniu tadne, missionary thiujiu tadne. Chiujiu haibo ngam si kamme sai, Bible ganiu dinne, phuilo, Iniu naliutu kadihpiri kaloi katanaga majang khai rabo-e, Iniu thoikhai rabo-e chiubo thoidam si bamme. Mission kakambo phumling, mission ngamkam ga kakambo kikhun, khatdi mission leng kakheng thiukhaibo kikhundung, maksara missionary maidung leng jeng gasuniu pipad khaibo phumlingdung, khatdi tadjiu bambo missionary maidung khuga Tingwang niu thoidam khaijiu bamme chiubo sidi aliu ngao-e. Sijeng gasuniu aliu mathiu mission ngamkamjiu thoidam lu macham khe chiubo si mathiu khuga khengkhai-e. Thank you-e.